Voilà, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Yoo, m be moo bee kontoŋ na, moo bee daa wo daa. Nte le mu ali baadiŋ John. Yoo, waati kono diyaamoo be koleyaariŋ baake nuŋ. Bari n naata doroŋ ka n na niisunoo yitandi n ke la n na Gambia la one of the hero, doolu baamaa, doolu kotoo, doolu baa. Balafaa warata. Balafaa warata baake. M be duwaa la a ye. M be duwaa la a ye. Alamaa Ala ye yamfa ke a ye. A duŋ na arijana Firdaws. Niŋ n na taalaalu meŋ bee taata, n na heroesolu bee, Alamaa Ala ye i bee dundi arijana Firdaws. Meŋ fanaŋ be bantaŋ, Alamaa Ala ye wolu sii jaŋo la, Kiilaa baa horomoo to. M baadiŋ Gambiyanoolu, n na heroes be taa kaŋ de, one after another. Balafaa warata, balafaa warata. Niŋ i ko i te diyaamu la, fo i si diyaamu. Bari Ala, ate le mu juloo joolaa ti. I ye sacrifice meŋ ke ɲiŋ bankoo ye, Alamaa Ala ye joo, a ye fali i bee ye arijana Firdaws la. Haa. Alamaa Ala ye a fali i bee ye arijana Firdaws la. Hadamadiŋolu, Gambia, waatoo doo be, niŋ i ko kuma wo kuma fo la, i si a miira ko i ka bula moolu le la. Haa. Bari Gambia, moo doolu be Gambia, wallahi, jahannaba hani a faata le tep, fo a ka fuusa. Niŋ a si faa noo, hani a faata le fo a ka fuusa. Wolu, i be wolu samba la jee, wolu fo wolu taa jahannaba dimbaa kono. Haa. Wolu be taa le directly. Yeah. Waatoo doo be, a ka koleyaa baake ka diyaamu faŋ. Bari ntolu, Ala ye kaatu, ntolu Gambia diŋolu, kabiriŋ Christian laa le mu baŋ, fo Muslim laa le mu. Ite maarii believe, ite ko believe ta Christianity la baŋ, Muslimoyaa la baŋ, ntolu bee ɲanta ka n faŋo korosi baake. Musilimoolu ɲanta ka n faŋo korosi baake. Bii, ɲiŋ mansakundaa bii, ɲiŋ meŋ be jee bii, i be sisoo konkoŋ na moolu la, moolu ye. I be sisoo wulindi kaŋ, ka bo Adama Barrow la fo ka jii naŋ duuma. Musoolu le ye niyo laa. M be a fo la once again, ali ka i too faŋo moyi a la baŋ? Niŋ a ye heroesolu minnu ye a loŋ ko i ye i niyo laa bankoo ye, ali buka i too faŋo moyi a la. Haa. Ali buka i too faŋo moyi a la. Bari m be duwaa ke la i ye, Alamaa Ala ye i bee so arijana Firdaws la. Meŋ be bantaŋ, Alamaa Ala ye i sii jaŋo la. Haa. Ndeysaan. Duniyaa la woto doroŋ. Duniyaa la woto. Ɲiŋ be niyo laa luŋ meŋ na, ɲiŋ bankoo ye, ko Adama Barrow le bi naa, wo be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka ke n na bankoo ɲaatonkoo ti. Ɲiŋ mantooroo be a le kaŋ, a ɲaa ka sii la. Meŋ faŋo le ye a tinna ɲiŋ mantooroo laata i kaŋ, a ye wo le saŋ 10, i be dookuwo la aniŋ sooma, wo le faŋo muta, mennu ye a loŋ ko wolu be mansakundaa kono. A ye wolu taa palasoolu dii i la. Mennu ye a loŋ ko i ye i niyo laa, i ye kuwo bee ke. A ɲaa ka sii la, i kuuranta, i ye mennu muta, i ye i tocoo. Prisinoo kono, i ye meŋ muta, i ye poison, i niŋ poisonoo be ɲoo kaŋ kabi bii la. I ye ɲaa kaasi i la. I ye ɲaa kaasi i la. Ntolu ko mu misilimoo le, ntolu ko mu kiristiyanoo le ti. Bari a bee le be Gambia. Bari luŋ wo luŋ joo la nak, the struggle continues. N na heroesolu, n be duwaa la i ye. N be duwaa la i ye. Alamaa ali ye bee ke la juloo joo la ti. I ye niyo laa ka faa causes meŋ kaŋ, Alamaa ali ye bee ke la wo causes ɲiŋ faasaa la ti. Wo le mu Gambia ti. Luŋo be luŋo joo la nak. N be duwaa la i ye. Jaŋ moo te jamfa la. Jaŋ moo te jamfa la nak. Bari i be taa kaŋ domandiŋ domandiŋ de. N na heroesolu, banku diŋ kendoolu. Bari mennu ye Adama Barrow tinna bii a be siiriŋ, mennu ye a loŋ ko wo mansakundaa wala ɲiŋ crèche baŋ, i be kansa, i be dookuwo la. Haa, i be dookuwo la. Mennu ye a loŋ ko i niŋ a ye keloo ke, a ye bee bayi a bala. Mennu ye a loŋ ko wolu le kafuta moolu ma ka banku diŋolu crèche baŋ. Aniŋ wolu le be dookuwo la, a laata wolu la. Haa. Alamaa Ala ye juloo ɲiŋ joo. Haa. Juloo, Alamaa Ala ye a joo. Ka a bee faliŋ i ye arijanoo la. Ala baraka baake.